gösterme kanka. Kaç şimdi benim kulaklarım aman. Anara. Bu iş kaçtı. Nanday video türemiz. Короче, алдында Фатима алдыңғы челленджде домалақ және 4 бұрыш деген челлендж түсірген кезде осы тәттілердің бәрін сатып алған болатынбыз. Енді сол тәттілердің бәрін қазір біз мында ашып қоямыз да, Фатиманың көзін жұмып, налардың дәмін татып көреді. Дәмін татып бұл не екенін табу керек. Фатима әлі күнге дейін, например, киткатты жесе, ол орео деуі мүмкін. Немесе киндерді жесе, ол әмімдеміз деуі мүмкін. Өйткен ол әлі ажырата алмайды. Енді мен ораза болғандықтан, мен ештеңке жемеймін. Мен тек наларды қарап, Фатиманы сөйтіп отырам, дұрыс тапты ма, дұрыс таппады ма деп. Ал Фатимаға сәттілік тілейік онда. Қазір біз нар тәттілердің бәрін ашатын боламыз. Мен мен киндерді. Сразу тауық қояды деп ойлаймын, киндерді ше басқа киндер табатын сияқты. Қайсы сіздерге мыналарды мен бір-бірден көрсетейін, не зат екен, не? Мінекей, бірінші зат ол өздеріңіз білесіздер, вафли, Яшкинаның вафли болатын. Екінші затымыз ол бізде киткат. Қазір ашамыз. Үшінші затымыз ол бізде тук. Тукпен киткатты шатастыру мүмкін ол мысалға. Төртіншісі киндер. Фатима бұны сразу табады деп ойлаймын. Ішіндегі сюрпризін ашып көрсетеміз. M&M's. Неге қоңырын алмадың? Неге сапсары? Осы тіс маған дым ұнамайды бар. Мен даже жей алмаймын бұл тісті ше. Кәдімгі адамның тісін жеп тұрған сияқты боласың. Мына қараңыздар. Ал ол Фатима оны өліп жақсы көреді бұл тістерді. А мен адамның тісін жегендей боламын. Болды, ашайық, бастаймыз. Давай көзің жүменді. Мен өзім берем саған. Сперва. Мәңіз. Ашпа. Жұмып отыр. Камераға қарап отыр. Бәрі балалар алдамай жатқанын білсін. А? Қайдан білдің? Білмеймін. Қайдан білдің, білмеймін? Білмеймін. Давай, жап, көрдіңіз бе, білмейді ол. Қайдан білгенін білмейді даже. Ал енді. Аузыңды аш. Киндер. Но уже бәрін ажаталатын бапты, бұрын вообще ажатамайтын ғой. Это что, реально киндер? Реально киндер. Екеуін таптың, екеу. Енді үшінші. Үшінші зат менде мынандай. Бұрын бар ғой, осыны берсең, соң өзің таппай тұратын ғой. Аш аузыңды. Не енді ол? Жеваңыз. Бұрын вообще табамайтын ғой. Көзін жұмса табамайтын, жеп тұрса да, күнде жеп жүрген заты болса, тамағы болса да табамайтын. Не ол? Тук. Но бәрін табатын болыпты.
Kalay tez tavap atsın Fatima. Ol tok bari. Ya tok. Kaçın. Tok peker. Dayı cüm yende. Cüo bərin cüviş, bərin cüviş. Cüo sevip duruyor o toktu cüo. Şu anım şu anım. Tok eken bir koydun ya. Cüsa sayın mı? Bakın. Ас болсын. Лақмал. Уже қанша зат тапты? Біреу, екі, көзің жұм, екеу, үшеу тапты. Үшеу тауып қойдым уже? Біреу, екеу, үшеуін тапты. Енді мынаны таппауы мүмкін. Мынау ғой. Өйткені бұны жеп айтпай қойын қазір. Ну ладно, былай берейікші. Тісте. Печеньки? Жоқ. Анда чай қақыр олды. Печеньки емес. Білмеймін. Тапса енді. Ашпа, ашпа, ашпа. Білмеймін. Көрдіңіздер ма? Наны таба алмай қалды. Таптың. Қойды? Иә, вафли ғой. Тауып қойды вафли. Мә, Фатима, сен уже беске келіп едің, ақылды болып кеттің, е? Бәрін тауып қойып жатыр нағыз деген. А можно еще чуть-чуть? Нет, нельзя. Қазір мен уже нан жұм көзімді. Или көріп алғаннан кейін ба? Бұрын алдыңғы видеода естеріңізде болса, осы көргеннің өзінде таппаған ғой. Біреу кетті, екеу кетті, үшеу кетті, төртеу кетті. Крыса! Қазір мен тағы бір-екі зат қосам ау атына бәрін тауып қояды. Ау? Эй, жұм көзіңді. Ашпа. Конечно, сразу тауып қояды. Иә? Амандайк. Айттым ғой, сразу тауып қояды. Подряд тапты. Енді последний. Жұм көзіңді. Иә, әмімдеміз. Қазір мен екі зат әкеп қосам мынағанша. Фатима, а то сен бәрін тауып қойып жатырсың. Болмайды. Міне, ең соңғысы мынау. Уже біліп тұр ғой. Уже біліп тұр ғой не екен. Зубики. Конечно, зубики. Зубики. Короче, бәрін тауып қой да, мені күтіңіздер. Иә. Мені күтіңіздер, қазір мен екі тамақ алып келем. Сөйтіп, сонда жасыратын бол. Сен көзің жұмып отыр, мен күтіп отыр. А то бәрін тауып қой да, қызық емес болып қалды, мен кеттім. Мінекей балалар, мынандай алып келдім. Білесіздер, атын айтпай-ақ қояйын. Сосын мынандай әкелдім. Екеу и үшіншісі мынандай әкелдім. А то Фатима бәрін тауып алды. Мінекей қойып қойдық. Ал түзіп отырамыз. Красапетка. Мәңіз. Көрейік. Оля. Оля. Жоқ. Ойо. Ой, ондай болмайды ғой. Ой, ондай ғой. Осындай ма не? Иха, крукни ондай. Мәйін ма, таптым дұрыс. Ұста. Же. Ама печенье? Ааа, сен крыса болапсың ба? Сен менен мынандай ойын ойнауға болмайды екен ғой, сен бәрін тауып аласың. Мә. Қайда? Қайда? Мә. Болдай. Мә. Тұра берейін десем адам. Таба алмай жатсың ғой, мә, же. Ама печенье. Жоқ, ама печенье. Ама печенье. Анадай крупный. Не енді? Хлопи. Хлопи с молоком. Молоком қақтан көріп тұрсың? Жоқ.
Хлопья. Дұрыс. Красопеткаларыңыз 8 тамақтың 8-інде тауып қойды. Как это так? Я не знаю. Как это так? Я не понимаю. Бұрын вообще табамайтын ғой, мынаны киткатты күнде жеп жүрсе де, мынаны көзін жұмып жегісің, бұның не екенін білмейтін ғой. 5 жасқа келіп ақылы кіріп мынаның бәрінің дәмін тауып алды тәтем деген. Конечно, только я большая, тогда парын табамыз, парын табамыз. Негізі мен көрсетпей істеуім керек пе, иә? Мынаның бәрін көрсетпей ашуым керек пе бұған? Бұрындары көрсетіп ашқанның өзінде табамайтын ғой. Ё-майо, енді Фатима мен уже бұндай челленджер уже жүрмейді екен. Келесіде басқа челленджер придумывать етеміз енді. Сен уже тауып қоясың, мыналардың дәмі не екенін бәрін білесің уже. Сол ойын қызық болды деп ойлаймын енді. Түптің бәрін жеп жатыр мынау. Мен ораза болып ештеңке жей алмай отырмын ғой. Мен де жегім келіп тұр әйтпесе. О, круто, мама, на вафли, өз жемейді вафли, жемейтін нәрсесін же дейді. Нанатем, нанатем и нанатем. Оның бәрін жеп қоямын ба, мен саған дым қалмайды ғой сосын. Онда сен нанатем и... И осыны же дейді сосын. И нанатем, и нанатем, и болдым. Өте қызықты болды деп ойлаймын енді, мен просто Фатима бұндай екенін білмей қалдым, іштен кетпейді. Білмей қалдым, келесіде басқа челлендж жасаймыз. Балалар, сіздерге ұнады ма, ұнамады ма, комментарийға жазыңыздар. Красопеткаларыңыз өсіп қапты. Келесіден басқа челлендж ойлап табамыз. Өте маған ұнады. Мен қызымның бұлай тауып қояды деп қызымды ойлаған жоқпын. Қызымның ақылы кіріп кішкене есейіп жатқанын біліп жатырмын. Не дейміз енді балаларға? Сіздерге ұнады деген ойдамыз? Жоқ, атамыз ма? Оға. Аха, әке. Достарына көрсеткісі келіп жатыр сіздерге. Жаңа көрсетеміз деп айтып едік қой, ұмытып кетіппін. Не шыққанын? Не шыққанын көрсете салсын. Әкем естіп тұр. Уже болдым менде ол. Бұндай уже Фатимада 100 рет болған. Жыныстайды ода уже болған нәрсе шықса, қазір жасап көрсетеміз сіздерге. Міне. Міне, суға керек. Поняла? Поняла? Мамасына поняла демейді. Мінеке көрінді ма сіздерге? Жоқ, көрінбейді ғой. Осы шықты киндернан, осыны көрсетпей тұр сіздерге. Бұндай уже неше бар сенде? Алтау. Көп бар, короче. Қарынды. Көрінбейді ғой. Қызықты болды ма, балалар қызықсыз болды ма? Комментарий жазыңыздар, біз енді қоштасайық. Келесіде қандай тамақтарды, тамақтардың дәмін татсын. Келесіде қандай тамақтың дәмін татсын, соны жазыңыздар комментарияға. Еще. Көп смайлик жазыңыздар. Сау болыңыздар.